grâce à la langue tamaziɣt, mi cennuɣ di lberrani, ferḥen lɣaci. Pourquoi? Parce que wwiɣ-asen-d lḥaǧa nniḍen, ula d nekkini. Akken nekkni i ɣ-d-wwin Iṛumiyen, akken i ɣ-d-wwin nekkni Iṛumiyen, neɣ les Allemands, les Américains, wwin-aneɣ-d la culture-nsen, tutlayt-nsen, le cinéma-nsen, tout ça. Eux aussi, ferḥen mi d-mlalen, mi d-ttemlalen Leqbayel, parce que newwi-yasen-d une autre richesse. La richesse de la vie, la richesse n ddunit-agi, am tefsut. Il y a plein de fleurs. Plus il y a des fleurs, plus tafsut tecbeḥ s waṭas. Donc nous, on va planter notre culture, tutlayt-nneɣ, neɣ amezruy-nneɣ, neɣ idles-nneɣ, neɣ ccna-nneɣ. Quand on va rajouter une fleur, ajeǧǧig, i tefsut-agi n Kanada. Vraiment, meɛna, ilaq ad yemɣi ujeǧǧig amaziɣ dagi, deg udfel-agi n Kanada. Exactement.